The Mauritian magician, Bruno Julie, makes his way to centre ring. What a surprise. Bonzour, mo apel Bruno. Les mwa rakont zot seki Bondie inn fer pou mwa. Ti enn group afrikin ki ti kalifie pou Zwe Olinpik, ti apepre 15, 20 par la. Kot inn ariv enn moman kot nou asize, nou pe koze. Mo dir koumsa, mwa, mo pou mont lor enn podium. Zot tou ti ri mwa. Zot dir mwa koumsa, kouma to kapav dir? Mo dir, parski mo'nn antrene, mo kone mo ena lakapasite, mo kapav mont lor enn podium. Zot dir mwa non. Kan mo ti poz lipie Lasinn, mo ti ena sansasion ki mo'nn gagn meday. Mo pa ti konn lakouler ankor la, kiksoz, me mo ti, wey, to santi enn zafer pou arive. The dark horse is through to the semi-final. He is guaranteed Mauritius's first ever Olympic boxing medal. Kan mo'nn gagn mo viktwar, premie dabor, mo'nn pans Bondie direkteman. Parski inn amenn mwa la, e deziem, se mo lafami. Right? Parski to kone, pou to fer enn spor de konba, li extra difisil. Sakrifis ki mo'nn fer, li enorm. Mo ti bizin fer rezim, mo gagn problem mem lakaz. To gagn ner avek to fami, li pa evidan. Be mwa, kouma mo dir, mo ti ena enn bi dan mo lavi. Si mo'nn fer sakrifis sa, se pou enn koz. Et là, il s'agira de transformer le bronze en argent, voire en or. Après tout, les magiciens mauriciens. Dayer, toultan mo ti krwar dan Bondie. Me lefe petet, anfin, pa petet, mo ti krwar dan Bondie, mo pa ti met li an pratik. Il est vrai, avan, kan mo ti ankor pe boxe olinpik, mo ti antoure boukou de zan. Ok? Bon, de zan ki, bon, to kone, kan to ena kas, kan to ena sesi, sela, li ti la, parski toulezour ti lafet. Li ti kouma. Me kan mo ti dan problem, apar Bondie, mo ti retrouv mwa tousel. O depar, se ti pou fet mo viktwar. Inn ariv enn moman kot inn bwar, inn koumans bwar enn labier, de labier. Enn moman ki mo pa kapav kontrol mwa, e mo pa pou ena bann kamarad ki pou dir mwa, "Ey, inn ler pou nou ase." Okontrer, zot program se amize. Apre ki tou sa bann problem ki mo'nn gagn la, mo ti ena enn kamarad, mo zwenn avek li samdi, dimans, mo trouv li. Mo dir li, "Mama, bien abiye, kot pe ale?" Li dir mwa, "Be, enn semenn travay, sa ti enn tigit." E se le trwaziem dimans ki mo'nn trouv li, mo demann li. Set fwa si, li dir mwa, "Non, to kone, mo al lapriyer." Kouma mo'nn tann sa, koumsi dire ki enn kiksoz inn tous mwa, inn atir mwa. Mo dir li, "Be, amenn mwa kot to pe ale." Li dir mwa, "Ok," me apre li dir mwa, "Kifer to pa al legliz avan?" Mo dir li, "Non, amenn mwa kot to pe al priye." Efektivman, li amenn mwa kot enn madam. Mo'nn al avek li, mo'nn al priye. E mo'nn santi mwa bien o depar. Me apre sa, nanye pa'nn sanze. Toutswit, mo'nn kontigne amiz mwa koumsi rien n'était. E mo ti pe pli anpire, mo'nn bwar plis. E inn ariv enn moman ki mo vreman nepli kapav. E mo'nn dir ki, bon, mo anvi sanze. Mo anvi real kot sa madam la, efektivman, kot mo'nn ale, kot li dir mwa koumsa, "Be, si vremem to anvi ki to viv enn bon lavi, to bizin partaz li avek Bondie." Kot li'nn priye, e par lamem Bondie ki mo'nn delivre, e se gras a Die ki zordi, pou gagn 3 an ki mo'nn aret bwar. E atraver tou sala, e kan mo'nn donn li mo leker, vremem ki, parey kan mo'nn dir li, bon, mo pe soufer avek seki pe ariv mwa, mo pe bwar gramatin tanto, e mo pa pe trouv mo vreman trouv mwa delibere. Li'nn zis koz avek mwa, li dir mwa koumsa, "Be si to anvi vreman et libere, si to swiv mwa." E seki mo'nn fer, e li'nn reponn mo lapriyer toutswit ki, mo pa'nn dir koumsa ki, bon, sa semenn la, mo bwar enn soupir labier, apre lot semenn, mo bwar lamwatie, koumsa mo pou arete. Non, toutswit. Avan, kan mo ti dan problem, mo ti dekouraze. Me mintnan, mem mo ena problem, mo santi mwa dan lazwa. Parski kifer, avan, mo ti ena lediab, mo ti antoure avek boukou de soz negatif. Me mintnan, mo fier, mo kontan, parski kan mo pe marse, se Die ki pe mars avek mwa. Pou linstan, ziska aster, inn gagn 10 an de sela ki mo pankor, mo pa kapav exprime sa sansasion ki mo, soz ki mo'nn gagn Olinpik la. Me se pou sa ki mo meday, li ale, bizin dir, de port an port, li al dan lekol, mo pa gard avek mwa. Mwa, mo'nn kapav boxe pou gagn li, me zot, zot pa'nn boxe, me mo ankor rapel ki kan mo ti pe boxe, mo ti dir zot ki sa meday la pou zot. Dayer, se piblik ki fer nou grandi, si bizin dir, kan nou gagn meday, me, be, vwala, mo partaz mo konesans avek bann zenn e mo anvi ki se, demin, enn kapav gagn meday dor, mwa, mo kapav tous meday dor la.